Тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе улшӑнусем кӗртнӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗрентӳ учрежденийӗсенчен умлӑ-хыҫлӑ темиҫе кун ачасене эвакуациленине каларӗ. Садиксемпе шкулсене суя ҫырусем килеҫҫӗ пулин те тимлӗхе ҫухатмалла мар. Хӑрушлӑха кӗрсе ӳкес мар тесе эпир йӗркепе килӗшӳллӗн ӗҫлӗпӗр, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешессипе хушма мерӑсем те йышӑннӑ. Ку хӑш-пӗр объектсене тата ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнсене пырса тивет. Ларӑва пухӑннисем студентсемпе профилактика ӗҫӗсем ирттерессине те калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑри вӗрентӳ учрежденисенче пӗлӳ пухакан ют ҫӗршывран килнӗ студентсемпе те. Информаци хӑрушсӑрлӑхне вӑйлатма пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче хӑрушсӑрлӑхпа профилактика центрӗ уҫӑлнӑ. Ҫакӑ ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлеме май парӗ. Республикӑри промышленноҫ предприятийӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.